Bonswar e byenveni pour lot progranm News Extra. Avek mwan dan progranm ozordi, mon annan en envite spesyal, e sa i First Lady Linda Ramkalawan. Bonswar e byenveni dan nou progranm ozordi. Bonswar Marietta, mersi pour envit mwan. Madanm Ramkalawan, de semenn depi ler ou First Lady, petet ki mannyer ou pe viv sa? Pour lemoman, Marietta, mon pe pas dan en peryod adaptasyon, kot i annan serten sanzman ki'n arive, byensir, dan mon lavi, kot mon war mon bezwen atenn serten evennman ofisyel, e osi mon pe war mon pe bezwen sanz en pe mon stil lavi, kot mentnan mon war mon pe bezwen adapte avek en dimoun toultan, swa en drayver, swa en bodyguard ki avek mwan. Me selman mon pe esey adapte, menm dan lakour osi. Mon abitye lizour tousel, kot la prezan nou war prezans en pe plis sekirite. So, i en peryod kot mon pe adapte, kot mon osi regarde ki mannyer sa rol pou devlope e ki bann keksoz ki mwan mon pou bezwen antreprann dan bann prosen zour ki vini. En madanm ki pa bokou dimoun ki konn ou, malgre ki ou msye in en dimoun popiler, ki'n dan politik pour preske 30 an, e ou menm ou, Madanm Ramkalawan, lekel ou, kapab dekrir nou en pti pe ou lekor? Well, mon annan 57 an, mon ne Saint Louis, mon grandi Bel Ombre. Mon sorti dan en fanmir trwa zanfan. Mwan, mon dernyen, mon annan en frer ek en ser. E mwan menm, mon annan trwa garson. E mon'n marye pandan 35 an avek Wavel. Ki ou pasyon? Kwa bann keksoz ki fer ou kontan? Kwa bann keksoz ki petet i fer ou ankoler e bann osi ki fer ou sagren? Pour en bon pe letan, mon pasyon sete mon travay. Mon travay avek Le Méridien Fisherman's Cove pandan preski 39 an. E parey mon pe dir, pour en bon pe letan, sete sa mon pasyon. Kot mon ti devoue tou mon letan, tou mon lenerzi dan mon travay. E lannen pase, mon ti deside arete. E mon dezyenm pasyon dan lavi, sete mon fanmir. Se pour fer mon bann zanfan grandi e fer zot vin bann dimoun responsab dan lavi. E mon mazinen la, avek sa bann nouvo responsabilite, mon pou dekouver, akoz pasyon i evolye, mon mazinen mon pou dekouver bann nouvo pasyon dan mon lavi, dan bann zour ki vini. E ou dir mwan, ou'n marye pour 35 an avek ou msye, Msye Ramkalawan, ki inisyalman i ti en pret, apre in vin en politisyen, e la prezidan. Petet, ki mannyer sa tranzisyon in pase pour ou konman son madanm? It's been a long journey, let's call it this way. 30 an pase, i ti eksprim sa lanvi pour li antre dan politik. I pa ti en keksoz ki mon ti pou swete ki arive avek nou, me sete son swa, e mon ti aksepte li, menm avek difikilte, me eventually, mon ti bezwen war mwan pe adapte dan sa rol as madanm en politisyen. E toultan mon'n dir ek li pour dir, mon'n marye avek en pret, mon pa'n marye ek en politisyen. So, in a way, sanmenm sa ki petet dimoun pa'n tro war mwan lo sa lasenn politik. Ti annan letan petet ki ou ti dekouraze, letan i ti eksprim son swe pour li vin en politisyen? Well, mon ti vreman pa kontan akoz kekfwa, an grandisan, politik, toultan mon ti annan en persepsyon ki politik i pa en bon swa. Maybe akoz mon tonton ti mor le 5 Zen, akoz politik, so sa in a way in mark mwan. Alor, so pour mwan, ler i ti dir mwan son lentansyon, i ti anmenn bokou sagren pour mwan, menm ki mon ti sipliy ek li, me selman ti en lavwa kont en kantite lezot lavwa ki ti pe demann li pour pran sa semen. Eleksyon ti fer le 24 Oktob, e mon asire letan bann rezilta ti pe antre, ou ti la, ou ti pe regard bann rezilta kot i antre, e a en moman ki ou ti konpran ki ou msye ti pou ganny sa eleksyon, e ou ti pou vin sa First Lady. Ki mannyer ou ti pe santi a sa moman? Ou konnen, Marietta, Wavel, parey zot konnen, in partisip dan bokou eleksyon oparavan. E mon pou lalang si mon pou dir mon pa ti ekspekte li set fwa si ranport laviktwar. Akoz mon ti remarke pour dir i annan serten sanzman ki pe arive dan pei. E dan bann past elections, mon pa'n vreman, vreman vwar son parti pe ranport laviktwar. Me set fwa si, ti annan en serten lekspektasyon pour dir wi, i pou ganny sa eleksyon. Me i parey, mon konpar li en pe parey ler ou annan en dimoun ki malad. Kot ou konnen pour dir sa dimoun i byen malad, i pou mor. Me selman ler sa lanmor i arive, still i tap ou dan en serten fason. E zisteman, menm ler sa realite osi ti'n, ler konmsi ti'n konfirmen pour dir in ganny sa eleksyon. E la, i ti tap mwan osi dan en nouvo fason. Kot ou pe mazin enormite sa responsabilite ki pe vin lo li, premyerman, ekspektasyon piblik e tou. E osi, mon pe mazin mon lekor osi, pour dir menm si mwan mon pa'n apply pour sa job, me selman i annan en job ki pe vin lo mwan. E sa osi ti anmenn en serten lafreyer, ou kapab dir, lo si ou pou kapab deliver dan sa bann nouvo rol, nouvo responsabilite ki ou pou gannyen. Zisteman, sa i fer son sizyenm fwa ki i partisipe, sizyenm fwa in ranporte. Petet pandan bann letan avan kot i pe partisipe, i pe perdi, i annan okenn moman petet ki ou'n dir li be ase, prezan pa bezwen partisipe ankor? Li menm li, i annan moman ki in santi pour dir i bezwen arete. Nou'n koz lo la souvan e ti annan moman kot sa lanvi pour arete ti en pe pli for ki lezot, me li i en dimoun ki toultan determinen, i pa dekouraz fasilman, menm si i pas dan bann moman kot i santi pour en pti pe dekouraze, me apre i repran dan li menm e i kontinyen. I annan sa perseverans ek li. E ou menm ou? Mwan menm, ti annan moman mon ti a swete i ti'n arete. Wi, me mon la pour mwan siport li, pour mwan siport desizyon ki i pran, e se sa ki mon'n fer. Mon konnen petet ou biro konman First Lady pa ankor byen etabli, akoz pour en bon pe letan Sesel i napa en First Lady, me selman eski ou annan en koz ki ou krwar ou pou travay lo la, e akoz sa koz? Mon pe mazinen pour fer something avek zanfan ek lafanmir. Premyerman, mon kontan zanfan en kantite, e mon krwar pour dir nou annan en kantite bann zanfan ki en pe dezavantaze, kot mwan mon ti kapab ede pour anmenn kekfwa en pti lazwa dan zot lavi, en pti amelyorasyon dan zot lavi. Epi mon ti pou kontan travay ek lafanmir osi, akoz mon santi pour dir nou'n perdi sa sans lafanmir dan nou sosyete. Nou'n ariv nou, konmsi ler mon konpar ler mwan mon ti pe grandi, ki mannyer the family ti pli unite, ti pli close ek kanmarad. Me ozordi zour nou dekouver pour dir dan sa sosyete kot nou viv, menm nou zanfan pa konn tou zot fanmir, pa konn zot bann pti kouzin, zot bann pti kouzen. Kot ou a krwar nou'n vin en pe endividyalistik, kot sakenn i pour li. E mon ti a kontan retourn ankor sa sense of family. Why not have a family day kot nou selebre lafanmir, kot nou ankouraz bann lafanmir pour join ansanm over a meal or partaz en pe plis letan ansanm as en fanmir. E zisteman, konman ou pe koz lo lafanmir, nou realize ki ou a krwar lafanmir Sesel i pe perdi en pe zot moralite. Petet konman First Lady, ki ou krwar ou kapab fer pour reanmenn valer moralite dan lafanmir Seselwa? Wi, i vre ki nou sosyete in pas dan bann moman kot ou a krwar moralite i nepli. Mon krwar ledikasyon i zwe en gran rol pour nou retourn en pe sa moralite e osi par legzanp ki petet ki nou, nou a donnen, i ava vin en model pour lezot fanmir, me selman parey mon pe dir, ledikasyon mon krwar pou zwe en pli gran rol kot petet at a very early stage dan ledikasyon bann zanfan, kot nou enstil sa bann valer ki nou ti a kontan vwar, sa valer gratitid, valer apresye, annan respe pour lezot e tou, ki gradyelman sa i a vin part of zot kiltir. Ki mannyer konman First Lady ou pou entegre dan sosyete Seselwa? Eski, konmsi ki kalite First Lady ou pou ete? Eski ou pou enn ki pou konsantre zis lo ou koz ki ou'n swazir, ouswa ou pou enn ki pou petet osi annan en lavwa pou dan lezot domenn, parey, eski ou pare pou al dan lekol pou koz avek bann zenn fiy lo lansennyman anba laz, koz avek bann zenn lo drog, koz avek petet bann madanm oubyen bann msye ki pe pas atraver vyolans domestik, etsetera? Wi, mon krwar mon pou adopte en latitid ouver, kot i annan en demann, mon ava eseye, mon pa pretann pou konn tou keksoz, pou annan en solisyon pou tou. Me kot mon prezans i ganny demande, mon ti pou happy pou mon donn mon sipor okenn koz ki apros mwan. In fact, deza, mon pe ganny serten demann. E si letan i permet, mon bezwen balans byen osi mon responsabilite konman en madanm kot en lakour anver mon bann zanfan, me selman si letan i permet, mon ti pou kontan annan sa enteraksyon avek dimoun dan piblik, kot mon ganny demande pou zwenn, mon ti a kontan fer li. Petet lekel sa bann koz ki pe apros ou? I annan en lorganizasyon ki'n ganny forme, i apel Hope. E zot in apros mwan pou demann mwan, zot osi, zot ankor en pe staz, en pe boner dan zot formasyon. E zot in fini demann mwan pou vin patron zot lorganizasyon. Zisteman, konman ou pe nonm patron, nou konnen ki i annan bann First Lady avan ki'n patron bann fwaye, bann zanfan, eski ou pou al dan sa direksyon osi? Well, si mon ganny demande, poukwa pa? Me selman mon pa ti pou kontan konmsi alatet tou lorganizasyon. Mon konnen pou dir i annan bann dimoun ki deza pe lead sa bann lorganizasyon, ki bokou pli eksperyanse, bokou pli, kekfwa in ganny train profesyonelman. So, mon ti a pou plito war mwan pe donn en helping hand pou mwan zwenn avek zot, vwar ki zot bann issues, kote zot anvi ale, kot mwan mon kapab ede pou fer, anmenn sa progre, mon ti ava fer li. Me pa neseserman pou alatet tou lorganizasyon. Mannyer mon konpran ou'n pran ou retret lannen pase. Premyerman, akoz ou'n pran ou retret sitan boner, ankor zenn, e ki plan ou ti annan pou ou retret? Wi. Mon ti deside aret travay pou de rezon prensipal. Enn, sete lafanmir, akoz mon louvraz i ti very demanding as financial controller. Mon ti annan deadline kot kont i bezwen ganny finalize by the 4 of the following month. So, ki mon ti war mwan pe travay bokou, bokou fwa, pe travay ziska tar, sirtou lafen di mwa. Nou ti annan en pti lekip, en lekip sis nou. E osi, mon ti bezwen perform, act as duty manager apepre de fwa par mwa. Tousala i vedir ki mon absante from home, from morning till 11, mon ti war mwan dan landrwa travay. E sa ti ariv en pwen kot mon ti santi pou dir mon pe negliz en pe kot lakour, sirtou mon pti garson, ki a se tan la, i ti annan 13 an, i ti pe rantre dan en lakour, dan en lakaz vid apre lekol. E depandan ki ler enn ant nou i rantre dan lakour, be it 5 er, 6 er, 7 er, then i ganny lese at his own devices, ki pa ti tro healthy. E an plis ki sa, ti annan serten sanzman ki ti'n arive dan mon landrwa travay, kot nou'n sanz lakonpanyi from Starwood to Marriott, e zot filozofi travay pa ti neseserman, mon pa ti adapte avek zot filozofi travay, ki ti fer mwan pran sa desizyon pou dir, be la, apre preski 39 an, in ler pou mwan fer en sanzman. Lentansyon sete pa pou retire konpletman. Sete petet rod something ki pli light, fer kekfwa en part-time, me selman epi la COVID in vini, kot prospect travay in vin vreman limite. Me avek nouvo responsabilite la ki mon'n gannyen, mon krwar pa si mon pou go back to employment ankor. Ou bann zanfan, ki mannyer zot pe pran sa nouvo rol konman first family? Bann zanfan, mon krwar, zot osi pe go through sa peryod adaptasyon, parey mwan menm. Zot pe pran li ase byen ziska ler, e mon dir zot pou dir pa les sa osi sanz zot, who they are, e mon swe se ki nou reste parey nou ti ete avan, ki napa okenn sanzman dan ekel nou. Petet pour konklir, ki mannyer ou ti a kontan pe viv ou lavi konman First Lady? Mon pa ti a kontan mon lavi i sanze konpletman. Mon ti a kontan annan bann moman kot I'm allowed to be myself. Kot mon kapab desann anvil, fer mon shopping mon menm, fer tou sa ki mon annan pour fer as mwan Linda, e non pa as First Lady. E mon ti a kontan dimoun i respekte nou en pe lo nou kote privacy osi. Akoz mon pa en dimoun ki kontan limelight, mon kontan plito dan background, e mon ti a kontan konmsi si dimoun i respekte en pe sa kote. E ki mon ti a kontan war mon pe kapab balans sa de ansanm, being en First Lady, kot mon annan serten responsabilite, e mon responsabilite avek lafanmir. Avan terminen, okenn dernyen pti mo? Wi, mon ti a kontan anvoy en pti parol lankourazman pour tou bann madanm, akoz mon konnen i annan en kantite zot ki pe struggle dan lavi, ki pe elve zot zanfan tousel. Mon ti a kontan dir zot tenir for, tenir for dan zot lafwa, e annan sa konfyans, demann Bondye gidans, pour ki whatever ki zot pe go through, zot ava war en laklerte. E mwan konman First Lady, mon ti pou kontan anmenn soutyen pour zot dan nenport ki fason. Menm si en pti parol lankourazman, en pti mo, sa voudre kapab ed zot dan bann diferan sirkonstans ki zot pe pas ladan, e konnen pour dir mon santi bann soufrans ki zot pe pas ladan. E ankouraz, e mon ti a felisit bann ki'n fer byen dan lavi, e demann zot an retour, zot osi, pour zot regard sa bann ki en pti pe pli feb, e tann zot lanmen pour ed en lot madanm monte dan lavi. Ebyen, mersi bokou, First Lady, Madanm Linda Ramkalawan, pour partisip dan nou progranm ozordi. Mersi pour envit mwan, Marietta. E pour ou ki'n swiv, mersi e bonswar.